Bueno, aquí un cordial saludo para ti, mi querido signo de Aries, y siempre buscando donde hay energía, donde hay vibración, donde hay elementos. Me encanta posesionarme porque así siento como percibo energías totalmente diferentes a lo que de pronto el tarot me puede estar dando en el momento. Es una lectura corta, pero no necesitas mucho más. Con eso es suficiente para que de pronto lo escuches hasta el final y te des cuenta si hay algo que te resuena o no te resuena. Y ya sabes que si no resuena, te resonará más tarde. Bueno, para los que no me conocen, soy Dora López Tarot, aquí en mi canal oficial de YouTube. Te invito a que te suscribas, active la campanita y recibirás notificación de tu signo. Vamos a comenzar entonces, ¿qué es lo que viene hoy? Hoy salimos con el número 21 y el 33. A ver, en la tómbola de los colores me salió el negro y el blanco. Así que hoy vas a estar como en una energía como de equilibrio, el yin y el yang. Aquí como que viene un control de tu energía maravilloso esta semana. Ponte firme, los pies sobre la tierra, porque te vas a enfrentar a situaciones no malas, poderosas. Y cuando te enfrentas a situaciones muy importantes, también hay que tener los pies sobre la tierra para saber si uno captura, acepta, para tomar la decisión correcta, por supuesto. Vamos a ver cómo están las cartas del día de hoy. Veamos, 1, 2 y 3. Aquí tenemos 3 montones. La primera. Aquí tenemos el número 17. Este número 17 es ese periodo de gracia que el universo te pone para ese periodo donde el universo te pone en un periodo de gracia, podríamos decir como un reto para ver panoramas buenos, porque estas palomillas y esto que estás viendo aquí es que el amor te está brindando varias energías muy interesantes, te ofrece propuestas interesantes y me gusta porque vas a poder hacer una elección. Y si tienes pareja vas a poder elegir, me quedo con esta persona o voy a cambiar, es decir, hacer como un cambio en tu destino, es muy importante. Y si no tienes pareja, pues vas a tener, hoy empieza a gestarse una etapa como para elegir lo que más te guste, en lo que más se acomode a tu vida o lo que más se acomode a tu momento también, porque a veces no tienes que pensar mucho en el futuro, a veces hay que pensar en el momento, porque si estás viviendo un panorama no tan alentador, pues lo vas soltando. O si no tienes pareja, pues vas a buscar a alguien, no que se acomode, más bien digamos lo que se acople a tu destino, o que se acople a tu felicidad, o que tenga afinidad contigo, y esta semana lo vas a poder lograr. Ahora, con sabiduría interior, porque muchas veces hay personas que dicen, esta persona no me convence, pero como que me gusta, voy a intentarlo. Eso no funciona. Tiene que ser cuando sientas el flechazo o el impacto, entonces quemarle tu energía por allí. De lo contrario, puedes estar nadando contra la corriente. Esta semana te vas a enfrentar a ese desafío de lo que ya te hablé, pero no es un mal desafío, todo lo contrario. Es un desafío bonito porque tienes como la oportunidad de elegir. Entonces la carta de gracia es el periodo de gracia que el universo te está poniendo hoy. Hoy vas a empezar el periodo de gracia. Eso es una palabra como más bien como la oportunidad. Vamos a ver la segunda carta. Tenemos el número 11 de la justicia. Para muchos que dicen, bueno, parece que Cúpido se olvidó de mí, no tengo un amor, mi pareja no está conmigo, voy a programar para quedarme solo o sola, o ir mejor a dedicarme a mi trabajo. Entonces puede ser que ahora sí llega la justicia divina. La justicia, a veces piensas que la divinidad o el universo es injusto contigo, no. Lo que pasa es que el universo sabe en qué momento te da el regalito. Todo llega en su debido momento. Todos tenemos nuestro momento, nuestro instante, nuestro lugar. Y por más que tengas una soledad larga, es porque el universo te trae el regalito. Y de pronto hay personas que tienen muchos amores, muchas ilusiones y al final quedan solos, como en el vacío. Entonces hoy es importante que te levantes de allí. Sal de tu zona de confort. Ya sabes
que hoy te vas a proponer a que la justicia llegue para ti. Va a decir, llegó la justicia para mí. Acabo de conocer la persona perfecta. Acabo de conocer el amor ideal. O ya ahora siento que se me están despegando las energías porque ya mi parejita me propuso algo bonito, ya me salió el viaje, ya me salió esa expectativa, me llamaron para este trabajo. Ahí donde vas a ver ese panorama de despegue. Se despega la energía, porque a veces la energía se pega, como el motorcito del carro que se pega y le falta el aceitito. Entonces se despega esa energía que está pegada y que es bonita y maravillosa porque tienes atractivo, sensualidad, tienes belleza, pero tienes soledad. Entonces es porque falta un empujoncito del destino y te lo está dando a partir de hoy. Ese empujón del destino que tanto lo necesitas. Por aquí ya vamos bien, vamos a ver, me gusta ver varios tarot al tiempo. Voy a ver un poquitito aquí del tarot egipcio. Voy a ver solo 2 cartas. 2 cartas con el tarot egipcio 1 y 2. Vamos a verlo. Solo 2 cartitas. Más que suficiente, 2 cartas. Mira, esa persona importante para ti. Siempre estamos hablando del amor. Increíblemente, el 90% del universo fluye a través del amor. Porque a través del amor vienen los hijos, viene el trabajo, vienen las expectativas. Y aquí el amor me está saliendo. Eso está en el tarot, yo no me lo invento, está saliendo el amor. Pero ¿qué está pasando con el amor? Esto tiene mucho significado porque aquí tenemos un flechacito arriba, como que esta persona está flechada por ti. Hay un flechazo, cuando digo flechazo, una persona enamorada de ti. Cambiémosle las palabras, enamorada de ti. Triste y preocupada, ya sea porque está sola esta persona, o se silenció, o se distanció, o ya no está contigo, o está triste y se quiere soltar, o está deprimida, o posiblemente decepcionada. Pero es que esta persona está siendo víctima de influencias. Estas 2 energías que hay alrededor significa que está estancada tu relación con tu pareja especial porque se deja influenciar muy fácil, porque le están haciendo presión. Y esta persona, cuando la ves desnuda, es que esta persona se ha desnudado, es decir, se ha liberado, se ha soltado para poder ser feliz. Pero llega un momento de inseguridad y como puedes ver, a cada lado hay 2 energías. Es como un taladro, esos son los 2 pilares. Es como, podemos ver como personas, pero a veces lo que sucede es que entran como esas energías ocultas a decir, sí, mira, te conviene, búscale. Y la otra energía dice, no te conviene, no le busques. Es como la energía oculta mala y la energía oculta buena. Entonces está pasando por eso crea dilema, inseguridad. Tu pareja está insegura, pero está lista emocionalmente para ti. Esos cambios así como repentinos, ya sabes por qué. Entró en una etapa de presión emocional. Le están presionando. Cupido está luchando, trabajando sobre ese sentimiento porque todavía hay un sentimiento tuyo hacia esta persona y viceversa. Y si ya tienes a la parejita allí, mira, eso es lo que está pasando. Hay influencias fuera de onda que están estancando los sentimientos de esa personita especial. Vamos a ver otra cartica por aquí. Una. Tenemos la letra M y el número 16. Ojo, que estos días hay energías revueltas cósmicas, circunstancias a veces encontradas, energías. De pronto está Venus, que es el planeta del amor, y está por allí la luna de romance con todo de maravilla. Pero mira, aún así tu relación está entrando a ser frágil. Hay fragilidad en tu relación de pareja, hay fragilidad en tu vida sentimental. Es decir, no hay como un terreno firme, afianzado, donde digan, aquí estoy y aquí me quedo. No, está como frágil las emociones, frágil, hay muchas dudas, hay fragilidad en el amor. Que no tienes pareja, estás solo o sola. Tu energía está muy frágil, hay que activarla, hay que fortalecerla para encontrar el amor, para encontrar tu llama gemela. Y si tienes pareja, pues peor aún, está frágil, como que está a punto de romperse esta relación. O si ya hay distanciamiento, sigue la fragilidad. El peligro
de desvanecerse la ilusión. Todo por un rayo. Esto es muy simbólico. Ese rayo que tú ves allí rompiendo, esto que ves allí, esta estructura se rompe. Es decir, ese sentimiento se dobla, pero no se cae. Es decir, como que vas a estar pasando por una etapa un poco fría, desconcertante, llena de temores, de molestias, pero no se rompe. Solo tu relación va a estar frágil, pero vuelve a la normalidad. Así que proponte a organizar las cosas. Mejor tómate un tiempo libre para respirar profundo, para saber qué es lo que viene para ti, programarte. Y mientras que tu relación está fría o mientras que tu parejita no está contigo o se enojó o un disgusto, un contratiempo y no está contigo, no te preocupes. Ahí vuelve a la paila del amor. Veamos por aquí. Unita. Bueno, para muchos de ustedes estás adquiriendo popularidad de fama en lo que estás haciendo, en lo que estás proyectando, o para allá vas, con fama, con equilibrio y con estabilidad. Ahora tienes que ir pensando cómo dejar las dudas y salir al encuentro de la suerte que te está llegando ya. El número 20 del juicio es que ya hay una sensación a veces como de estar encerrado o de tener un poco de miedo para lanzarte a la aventura de esta empresa o negocio, de este proyecto que va por buen camino, pero a veces sientes como un poco de temor, como que si sacas un poquitito un pie adelante y otro atrás, así como que te patinas, pero mira que el universo te está diciendo el go, como quien dice vas por buen camino, como que las cosas están tomando rumbo y no tengas miedo a lanzarte a la aventura, porque vas a tomar popularidad y fama. Puede ser que estás emprendiendo un negocio, un proyecto, pero también puede ser que en tu trabajo ya te están valorando o visualizando de una manera perfecta. Entonces, no te detengas, sigue adelante con tus proyectos, con tus propósitos. Veamos por este lado. Uno. Hay algunas vocecitas misteriosas. ¿Cómo se siente mi pareja especial? Esta persona quiere un compromiso serio contigo. Quiere acercarse a tu vida con compromiso serio para proponerte algo bueno y lo ha estado pensando, o de pronto está allí porque se siente estable contigo, o se aisló por alguna circunstancia adversa. Pero mira, es que a veces hay fuerzas misteriosas que no se ven. Esas vocecitas que ves detrás de este personaje, que representa que hay algo fuera de lo normal en tu pareja que está haciéndole actuar de una manera extraña, distante, como que no le conoces, como que esta no es la persona que yo quiero, no es la persona que yo conocí, está cambiada, es porque tiene vocecitas. Las vocecitas, olvídate, son fuerzas misteriosas que entran a desestabilizar el amor. Y también puede ser que esta persona está siendo víctima de algo fuera de onda que no le deja dar el paso firme. Así que está como pensando, como que no sabe qué camino coger, está un poco inestable, pero quiere compromiso contigo. Para muchos de ustedes ya quieres como tomar un rumbo, hacer un viaje, emprender un negocio, dejar un amor o emprender una relación de pareja o mudarte. Esta semana hay que pensarlo. Antes de actuar, piénsalo bien a dónde vas a llegar, cómo vas a llegar. Piensa con cautela antes de dar ese paso. Porque vienen algunos problemas económicos por allí. Por eso no han salido como lo estabas esperando, pero lo vas a resolver esta semana. Y vas entonces a entrar esta semana a una situación que vas a elegir, y vas a elegir lo que realmente te conviene. Estamos hablando del número 4 de pronto de tu actual pareja. Esta persona necesita pasar de nivel porque es inmadura, insegura, inestable. Por eso es una persona en la que de pronto todavía no puedes entregarte 100%. Y esta persona te desgasta porque no la quieres como perder, pero tampoco la puedes atrapar. Y eso te desgasta la vida, te desgasta el amor porque no sabes qué hacer. Bueno, tu actual pareja o la persona que te interesa te está desgastando y tú has estado como queriendo ser feliz,
pero es que esta persona no ha subido de nivel, está estancada y por eso es inmadura, por eso no te promete mucho, tampoco sabe ni para dónde va, te está desgastando. Ese fue el mensaje para ti.